Is mise Máire Zepf, údar de feisty. Agus aniu bhfuil an rud specialta a haistin Steve, a chuidí an lamsa nar a tá machachain móra agam. Tá character am a chuid leor, der bhainnim Rita, agus go minic sna scialta bíon machachain all móra ag Rita. Sa leor seo, Rita agus an dragon, bíon chuid mór dóine ag Rita the farrig a haispint. An féidir lives just smaoinniu ar scéal ar bé eile le character a tá machachain móra acu. No an ceann mat am a cháirla sin de chéan. Mar tarlaíonn sé doin lig an amanaí go mbíonn machachain agin a tá có mór go machíonn siad ggóil siad a gáil pléascú a mahas an corp. Nes sa scéal seo, bíonn smaointí maiche ag Rita, céan dóid codí le chéan leis na machachain farrigacha atá aici. Rud amháin a dhéanann si na áit hiúin a ail, go dtí le hí golann sin agus fannacht agus sé leis an maithan. Fásta bíonn si a deanú rud ag an cinálta díhíon, rud ag an cinál gráhar agus jazz chun híon a thuamhniu. Chun mhaile sin leorann si le daoine, beidir le mamí nó dadí, le dearthar nó dearfar, le cara, le mamó, agus rud a diglah just man ní faoi mar bhfuil dunne bí eile hart an amanaí is féidir fiúirt de teidí nó an madú. Creid nó na creid. Agus rud eile dhéanann Rita in sa leor seo na go bhfuilm si cén dóid Análú a dhéanú a chuidíonn le híon a thuamhniu nuair atá na machachain móra seo aici. Agus sin an rud atá Virginia go dhéanú níos le chéile. Seo clachtú specialta Análú dir a bhainnim Análú Balúin. Agus níl rud a bí specialta íthart de seo dhéanú a chuáin de dhealá agus de chuideanú. Nes, chum na láha a maithas de chóir, go muidir go Análú isteach fríd an srón agus amach fríd de bhéal cos le bhfuil teag séidí suas balún. An bhfuil se ré. Agus gathúr a héideann tú amach os glóidtí na lá a píos a bheith cos le ggóil an balún ag fás. Agus I rééis isteach fríd de chrón. Agus gathúr fásan an balún píos a bheith eile, is ná gúrú gáasta, ghlachta am. Mai sin, nes nuair tan balún ionach mór, ag a ré thógáil suas, agus a legann stá eitiiltear hiúil. Agus tíbí tú ggóil na maithain na stíonat, pís a beg ní slú tá siad a stíad a chorpanis, agus bé tú in an éad a labhseiltear hananis. Anis tá Análú Balúin agah, agus is féidir sin a dhéanú sin haon am ar bé nó an áit ar bé nuair bheith sé dhíthormh. Is fiú é dhéanú ar bheith tamil fada má tá seans agah ach ibrion sé fiú nuair a dhéanann tú pís a beg gairid mar an Virginia le chéile an sin. Agus chuideo sé le chuidhór maithachain difriúla, má tá farrig ort, má tá agla ort, má tá brún ort, bé sé ionach isteach fahain na maithachain sin le. Má tá chilú ólas í choribh, is féidir le go www.childrensbooksireland.ie agus an sin dúí se bhréim se mór achhain í scola chun mhaith leis an tacaiste iomlán Mind Yourself. Gur míle maigah as bheith lomaniu. Slán!